Subscribe khaide ani YouTube channel no tei bini se ka nungna bai bell icon type khaide. Bisi kisalai maya bolo o salongna haino haimoi to manana jefuru chung joto baya bro kaglai nokni khungni samunga gadal thangana rangdi kwbang mano tongnai chini thani phia subani ni bagai donlongni maya kisang thangana kaisa kapcha baya bro no moito mandiwana o mukumuno moito manmang mokoni mukti kalayana jora tongsini buka phiogi baya bro bai tongthok paidi thina ni lama thina no senam klangana